anong ma-advise mo naman sa mga kahubinan mo na mayong naiisip na gibuon sa indang buhay. Mga nagtatambay nga. Nagtatambay, sir. Well, day ko man sinda kumbaga kung trip man inda yan, kumbaga day ko man sinda mapipirit na mag-go ka mo kayan. Pero inila masasabi ko sa inda, basta into fitness, i-go nindo yan. Kasi bako lang physical ang nindo, ang papakaray nindo, pati ang mentally. Kasi nowadays, rampant naman yan ng mental health, mental health problems. Kumbaga, kadto garo day sinda, day nare-recognize ang mental health awareness. Pero ngunyan, rampant na siya. Nangyayari na din siya pati sa mga trentahin, sa mga So, i-go nindo yan. Kasi, magayon sa pagmati na into fitness ka. Halimbawa, mag-gym ka. Bako man lang body mo ang wini-workout mo. Pag yaon ka sa gym, magkakaigwa ka din na maray na community. So, saro din po kaya sa kino-consider ko sa sarong sa sarong sports ang community. So, digdi po sa Gravity Fitness Gym, na-make sure ko talaga na magayon ang community, magayon ang environment, na nakabistado ako ng mga bagong tao na makakanood ako sa inda, sa wisdom ninda. And then tutukdoan ako kung halimbawa ning day ako tataong arog kani, nagtutukdo sinda. So, yan, very naman po. Very friendly naman po. So, yun.